Shalom, familia sefardí. Hoy os voy a hablar sobre el origen de algunos refranes judeoespañoles. Estoy segura de que usáis muchos de ellos en vuestro día a día porque están muy arraigados en la lengua española y por extensión se usan tanto en España como en Hispanoamérica. Refrán mentiroso no hay, decían nuestros antepasados sefardíes. ¿Cómo podemos negar la sabiduría de tantos refranes si son el reflejo de la experiencia de nuestros ancestros? Si es que hasta el mismísimo Don Quijote de la Mancha se lo hizo saber a Sancho Panza. Paréceme, Sancho, que no hay refrán que no sea verdadero, porque todos son sentencias secadas de la misma experiencia, madre de las ciencias. Pero, ¿qué sabemos del origen judío de estos refranes? Son muchos los estudiosos que se han dado a la tarea de recoger estos refranes populares para estudiar su origen y su vinculación con el pueblo sefardí. Por ejemplo, Jesús Cantera Ortiz de Urbina elaboró el Diccionario Acal del refranero sefardí, donde recopiló más de 4.400 refranes y frases hechas del judeo español, proporcionando su correspondencia o traducción al español actual. Por su parte, Raimundo Foulché del Bosch, en su libro Proverbios judeo-españoles, recogió 1.313 expresiones de origen sefardí. Estas dos obras, entre muchas otras, son el resultado de la riqueza de la lengua española en combinación con la influencia que el hebreo y el judaísmo tuvieron en España durante siglos. El refranero judeo-español además conserva el legado del folclore español y refleja la sabiduría y valores comunes de estas dos culturas. Como sabemos, una de las cualidades del pueblo judío siempre ha sido su apego a las tradiciones, y una de ellas han sido los refranes, que siempre se han transmitido por boca de madre. Los judíos sefardíes colaboraron en la creación del refranero español debido a su cultura, tradiciones y religión. Estos refranes judeo-españoles están llenos de sabiduría y experiencia, se usaron durante siglos y aún hoy día se conservan tanto en España como en Hispanoamérica y en todos aquellos lugares en los que los sefarditas se instalaron después de la expulsión de 1492, como el norte de África, Turquía, Grecia o Israel. La riqueza cultural de estos refranes es única porque además de reflejar la cultura judeo-española, también muestra cómo las comunidades judías se adaptaron a su nueva patria y transformaron algunos de sus dichos populares a su nuevo entorno, manteniendo sus tradiciones orales que han perdurado durante miles de años. Como sabemos, los refranes españoles abarcan una amplia temática y se refieren a todos los aspectos de la vida como el amor, el dinero, la religión, la hipocresía, el pensamiento, la moral o el destino, sin que nunca falte el humor. A continuación os voy a mostrar algunos ejemplos de estos refranes judeo-españoles para que me digáis en los comentarios cuántos conocéis y usáis en vuestro día a día. Pero antes, quiero aprovechar para agradecer vuestro apoyo a mi canal. Muchas gracias por cada uno de vuestros preciosos comentarios, por ver los vídeos, compartirlos y por suscribiros. Hago este contenido con mucha ilusión y mucho amor, con el único interés de rescatar nuestro legado judeo-español, ya que considero que no debe perderse y que debemos de estar muy orgullosos de él. Así que si os está gustando, os pido que os suscribáis al canal, le deis me gusta a este vídeo, lo compartáis y dejéis vuestros comentarios, por favor. De esta forma me ayudáis mucho a llegar a más personas interesadas en este tema y así crear más contenido para vosotros. Entre los refranes de origen bíblico tenemos: llamad y se os abrirá, pedid y se os dará, al asno le dan confites y no le agradan, proveniente del no echéis perlas a los cerdos. En cuanto a la temática del dinero tenemos: amigos y hermanos seremos, a la bolsa no tocaremos, o bien me quieres, bien te quiero, no me toques el dinero. Entre los refranes cotidianos, fin que tú illas yo venía, cuando tú ibas yo ya volvía, o el actual, cuando tú vas yo vuelvo.
Amor de suegra y nuera, de los dientes para afuera. A buen pagador no le duelen deudas. En cuanto a la temática de matrimonio, si quieres bien casar, casa con tu igual, que sería el actual cada oveja con su pareja. En cuanto a los de doble moral, tenemos @pitas y bésame sus as, que habría evolucionado a boca de miel y manos de hiel, o cerca de la iglesia pero lejos de Dios. También son muy curiosos los refranes que contienen hebraísmos, es decir, palabras que vienen del hebreo y que evolucionaron en español. Por ejemplo, tanto dice amén que le cayó el talet. El talet hace referencia al talit, que es el manto que los judíos se ponen para rezar, y esta expresión haría referencia a aquellas personas que exageran rezando o hacen algo para ser vistos. Darse mi fiso aunque sea tesebeab. En esta expresión hay dos hebraísmos, la palabra darsar, que en este contexto significa hablar, y Tisha B'Av, que hace referencia a un día de duelo en el judaísmo, donde se recuerda la tristeza por la destrucción de los dos templos de Jerusalén. De esta forma, esta expresión significaría algo así como hable mi hijo aunque sea a deshora o en el momento más triste o inoportuno. Con los años le viene el segel. Segel en hebreo significa conocimiento o intelecto, por lo que esta expresión querría decir que con los años le llegará la razón. Después de Hanukkah, los días crecen una patada de gallo. Hanukkah es la festividad de las luces que generalmente coincide con el mes de diciembre. Entendemos que debido a la influencia de la religión católica, este refrán evolucionó a por Santa Lucía menguan las noches y crecen los días, dado que el día de Santa Lucía es el 13 de diciembre. El masal de la fea, la hermosa la desea. Masal en hebreo significa suerte y este refrán es muy común escucharlo hoy día. La suerte de la fea, la guapa la desea. Estoy segura de que los siguientes refranes los vais a ubicar sin mucho esfuerzo. A la ciudad que irás, según verás, ansí harás. Allá donde fueres, haz lo que vieres. A la criatura si no llora, la madre no le da teta. El que no llora, no mama. A pregunta necia, orejas de mercader. A preguntas necias, oídos sordos. A quien madruga, el Dio le ayuda. A quien madruga, Dios le ayuda. Aguas pasadas no molen molinos. Agua pasada no mueve molino. Ahogarse en una copa de agua. Ahogarse en un vaso de agua. Al entendedor poca palabra. A buen entendedor pocas palabras bastan. Cada subida tiene su abajada. Todo lo que sube, baja. Caer del asno abajo. No bajar del burro. Dime con quién conozcas, te diré quién eres, o dime con quién irás, te diré lo que harás, que sería el actual, dime con quién andas y te diré quién eres. El gamello no ve su corcova, ve la del vecino. El camello no ve su joroba, ve la del vecino. El sol y la lluvia es para todos. El sol sale para todos. El zapatero lleva el zapato roto. En casa del herrero, cuchillo de palo. Y ahora sí, ¿qué os ha parecido esta información? ¿Cuántos de estos refranes conocéis y cuáles usáis normalmente? Dejádmelo en los comentarios, por favor. Y no olvides decirme desde qué país escribes para saber hasta dónde está llegando este legado sefardí. Para concluir, considero importante destacar el papel fundamental que la mujer judeo-española ha tenido a lo largo de la historia por preservar y transmitir el rico tesoro de la lengua española, enseñando los refranes, las canciones de cuna, los poemas y las tradiciones judeo-españolas. Y en palabras de Enrique Saporta y Beja, dedico este vídeo a esas mujeres. A mi madre, que me mechió, me cantó y me crió en español arcaico. Si os interesa conocer más sobre el origen de muchos refranes judeo-españoles,
Os dejo el enlace directo a algunos libros y otra bibliografía en la cajita de información de este vídeo para que podáis contrastar la información que os comparto. Os recuerdo que publico vídeos los miércoles y domingos a las 6 de la tarde, hora de España. Gracias y nos vemos en el próximo vídeo.